بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Хвалида хурхун гьабураб васияталдаса вуссанани, гьеб васият батӀуллъулин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо чияс гӀалимзабазе абун васият гьабунани, гьеб мухӀаддисасеги, гьединго муфассирасеги, гьединго факъигь абун нехеца цӀалулеб гӀелму гьеб лъалев гьесиеги гьеб буссине гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб лъабабго гӀелмуялъул бетӀергьабаздасан лъабго чиясе гъодинан васият гьабунани, гьеб кьунанани гӀолин абун. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс васият гьабунани гӀадамазул бищун гӀелму лъай бугев чиясе абун, гьеб хас гьабулин абун факъигьзабазда, ай нехеца цӀалула бугеб гӀелму жодода лъалел гӀалимзабазе гьеб кьолин абун хас гьабун. Гьединго нехеца цӀалана, гӀадамазул бищун жагьилал чагӀазе дица гьаб жо васият гьабунин абунани, гьеб буссине гьабулин абун хъанчие гӀибадат гьабулел чагӀазе. Цинги дос абунани, бусурбабазул бищун жагьилал гӀадамазе дица гьаб жо васият гьабунайин абун, гьеб мехалъ гьеб кьолин абун асхӀабзабазде хьандолев чиясе. Гьединго нехеца цӀалана, факъирзабазе абун цо чияс цо жо васият гьабунани, гьенире жанире мискинзабиги унин абун, гьединго гӀаксалдаги букӀунин абун, ай мискинзабазе абун цо чияс цо жо васият гьабунани, факъирзабиги гьенире унин абун. Гьединго заидил гӀагаразе абун цо чияс васият гьабунани, гьесул киналниги гӀагарал чагӀи гьенире унин абун, кигӀан гьел рикӀкӀадал ругонани, амма эменги васги хутӀизегӀан. Гьединго цо чияс жиндир гӀагаразе абун васият гьабунани, гьенире жанире унарин абун гьесул ирс босулел гӀагарал чагӀи. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وتبطل الوصية المعلقة بالموت». Васият холела, батӀуллъулела, гьеб васият жиб хурхинабун батанани хвелалда, ай дун хун хадусан абун, гьединан хвалида хурхун васият гьабун бугонани, гьеб васияталдаса вуссиналдалъун нехее дагьа нахъа бачӀине бугеб киниги, гьеб васият батӀуллъулела, холела. ومثلها تبرع علق بالموت سواء كان التعليق في الصحة أو المرض. Гьеб васияталда рехьон букӀунела, ай нехеца цӀалана хвалида хурхун гьабураб васият батӀуллъулин абун, холин абун, гьелдаса вуссиналдалъун. Гьединго гьеб хвалида хурхун гьабураб васияталда рехьон букӀунела, Аллагьасе гӀоло цо жо гьабунани цо чияс жив хвеялда хурхинабун, ай дун хун хадусан дица гьаб жо чӀобого кьуна абун, гьединан хурхинабураб Аллагьасе гӀоло гьабураб жоялдаса дов вуссанани, гьеб Аллагьасе гӀоло гьабураб жоги гьесул холела. БатӀа гьечӀела гъос гъоб хурхинабун букӀа хвалида жив сахав вугеб мехалъ, яги хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъ хурхинабун букӀайила батӀа гьечӀела. Гьеб васияталдаса букӀа, гьеб Аллагьасе гӀоло гьабураб жоялдаса букӀа, гьелдаса вуссиналдалъун гьесул гьеб батӀуллъулела. فللموصي الرجوع فيها كالهبة قبل القبض بل أولى. Цингийила васият гьабулев чиясе бегьулела жив гьеб васият гьабураб жоялдаса вуссине, чӀобого кьураб жоялдаса вуссине бегьулеб гӀадинан, гъоб чӀобого кьураб жо жиндие чӀобого кьурав чиясухъе кодобе кьелалда цебе. Гьединан вуссине бегьулеб гӀадинан, васият гьабурав чи гьеб гьабураб васияталдаса вуссине бегьулела. Жеги-жоги Васият гьабураб жоялдаса вуссине бегьи гьеб цӀакъго рекъараб бугила, гъоб чӀобого кьураб жоялдаса вуссине бегьиялдасаги. ومن ثم لم يرجع في تبرع نجزه في مرضه وإن اعتبر من الثلث. Гьехие гӀолойила, ай, васият гьабураб жояхьулъ вуссине бегьулеб букӀинахье гӀолойила, вуссине бегьичӀила Аллагьасе гӀоло гьабураб жояхьулъ жинца гьеб бихьин гьабураб, жив хвалил унтиялъ унтун вугеб мехалъ, гьелдаса вуссине бегьичӀила гьеб лъабго бутӀаги абун, цо бутӀалдасан рикӀкӀунеб бугонанигицин гьелдаса вуссине бегьичӀила. Мисалалъе босун, хвалил унтиялъ унтун вугев чияс вакъфу абуна, гьелдаса вуссине бегьичӀила. برجوع عن الوصية بنحو نقضتها. Нехеца дарсил авалалда цӀалана хвелалда хурхин абураб васият батӀуллъулин абун. Сундалъун гьеб батӀуллъулебин абунани, Зайнуддиница гьанжи баян гьабулеб буго гьеб. Васияталдаса васият гьабурав чи вуссиналдалъун гъоб хвалида хурхун гьабураб васият батӀуллъулейила холейила. Мисалалъе босун, ас абулеб буго: «Дица гьабураб васият биххизабуна». Гьединан абунани, гьеб васият холила хвалида хурхун гьабураб. Гьединго дица гьеб борхана, дун гьелдаса вуссана, гьединан рагӀаби абунани, гьагъаб хвалида хурхун гьабураб васият холила. كأبطلتها أو رددتها أو أزلتها. Гьединго гъоб хвалида хурхун гьабураб васият хола, гъос абунани, дица гьеб васият батӀул гьабуна, яги дун гьелдаса вуссана, яги дица гьеб васият гьабураб жо тӀаса инабуна, гьединал рагӀабазул цояб рагӀи абунани, гьеб васият холила, батӀуллъулила. والأوجه صحة تعليق الرجوع فيها على شرط. Бергьинабураб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, васияталдаса вуссин цо шартӀалда хурхинабизе бегьулел. Мисалалъе босун, дица абулеб буго васият гьабурав чияс: «Пуланав чи вачӀанани, дун вуссана дица гьабураб васияталдасайин», абунани, гьединан цо шартӀалда васияталдаса вуссин хурхинабизе бегьулел. لجواز التعليق فيها فأولى في الرجوع عنها. Щегъодинан васият гьабураб жолдаса вуссин цо шартӀалда хурхинабизе бегьулебин абунани, щегорехи, васият гьабулаго гьеб васият хурхинабизе бегьулеб букӀиналъе гӀолойила. Гьеб васият цо шартӀалда хурхинабизе бегьараб мехалъ, гъоб васияталдаса вуссин цо шартӀалда хурхинабизе бегьи гьеб цӀакъго рекъараб бугила. وبنحو هذا لوارثي أو ميراث عني سواء أنسي الوصية أم ذكرها. Гьединго хвалида хурхун гьабураб васият батӀуллъула хола, гьаб дир ирс босулев чиясе бугин абунаха. Гьелда рехераб абунани, васият батӀуллъулейла. Яги гъос абунани, гьаб дидасан ирслъун бугин абунани, васият гьабун букӀана дица цо жо, дица абулеб буго гьанже гьаб дидасан ирсалъе бугин абун. Гьеб мехалъги батӀуллъулейла васиятин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. БатӀалъи гьечӀила гъосда васият кӀочон букӀайила яги ракӀалде щун букӀайила, батӀалъи гьечӀила. РакӀалде щун букӀа дица васият гьабун букӀин яги кӀочон букӀа, батӀалъи гьечӀила. Дица абунани, гьаб дир ирс босулев чиясе бугин абун, яги дидасан ирсалъе гьаб бугин абунани дица, гьеб мехалъ гьеб васияталдаса вуссинлъун кколела, ай васият гьелдалъун батӀуллъулела. وسئل شيخنا عما لو أوصى له بثلث ماله إلا كتبه، ثم بعد مدة أوصى له بثلث ماله ولم يستثن، هل يعمل بالأولى أو بالثانية؟ Нехер шайихасде цӀеханила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасде цӀеханила гьеб жоялдасан, цо чияс васият гьабунани цогидав чиясе. Мисалалъе босун, дица васият гьабулеб буго дир боцӀиялъул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа Заидие. Дица гъоркье рахъулел руго дир тӀахьал хутӀизегӀанин абун. Дир тӀахьал хутӀизегӀан дир лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа дица Заидие васият гьабунайин абулеб буго цо чияс. Цинги дагьаб заманалдасан дица абулеб буго, дица гьагъав Заидие васият гьабунайин абун, дир боцӀиялъул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа, гъол тӀахьал гъоркье рахъулел чӀукӀияб нухалъ абураб мехалъ. Гьеб мехалъ цӀехолеб буго Зайнуддинил мугӀалимасде тӀоцебесеб гъос гьабураб васияталдайищ гӀамал гьабулебин абун, яги кӀиабилалдайищин гӀамал гьабулебин абун цӀеханила. Гъос тӀахьал гъоркье рахъараб гъоб, жиндир лъабго бутӀа гьабун цо бутӀаялда васият гьабунха, гъоб васият гьабураб жо кьолеб, яги кӀиабилеб гъос тӀахьал рахъичӀел гъоркьа, гьеб васиятищ гъосул бихьанхъизабулеб абун Зайнуддинил мугӀалимасда цӀеханила. فأجاب بأن الذي يظهر العمل بالأولى. Цинги Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жаваб гьабунила, нехее загьирлъулеб гьединаб жо бугила тӀоцебеселда гӀамал гьабулеб букӀин. Ай гъос гьабураб тӀоцебесеб васият, дица Заидие васият гьабуна дир боцӀиялъул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀа, тӀахьал хутӀизегӀанин абун, гьеле гьеб васияталда гӀамал гьабулела, нехее загьирлъулеб жо гьеб бугила. Щайилан абунани, гьебги Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас баян гьабулеб буго, لأنها نص في إخراج الكتب، والثانية محتملة أنه ترك الاستثناء فيها لتصريحه به في الأولى. Щайгурелъила тӀоцебесеб гъос васият гьабураб жо бугила, тӀахьал гъоркье рахъиялъул чӀван къотӀун. Гъос чӀван къотӀун баянаб куцалда абуна тӀоцебесеб васият гьабулаго, дица дир боцӀиялъул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀаялдалъун васият гьабуна дир тӀахьал хутӀизегӀанин абун. Гьединан гъоркье рахъи гъос баянаб куцалда абуна. Гьелъие гӀоло гъоб тӀоцебеселда гӀамал гьабулел, гьанже кӀиабилеб гъос абураб васият, гьеб бугила кӀиго жоялъе букӀине рес бегьулеб бугила, кӀиабилеб гъос абураб. ТӀоцебесеб ккола гъос гьабураб васият кӀиабил нухалъ, тӀахьал гъоркье рахъи гъос тун букӀине рес бугила, баянаб куцалда гъоркье рахъун вукӀиналъе гӀоло тӀоцебесеб нухалъ васият гьабулеб мехалъ. ТӀоцебесеб нухалъ гъос васият гьабулаго, гъос баянаб куцалда тӀахьал хутӀизегӀанин абун букӀанил. Гьелъие гӀоло гъос гъоб кӀиабил нухалъ тӀахьал гъоркье рахъи васият гьабулаго, гьеб абичӀогун тун букӀине рес бугила тӀоцебесеб нухалъ баянаб куцалда тӀахьал гъоркье рахъун вукӀиналъе гӀоло. Гьеб бугила тӀоцебесеб гъосул гъоб кӀиабилеб васият букӀине рес букӀунеб жо. وأنه تركه إبطالا له والنص مقدم على المحتمل. Гьединго гъос гьабураб кӀиабилеб васият, кӀиабилеб букӀине рес бугеб жо бугила, гъос гъоб тӀахьал гъоркье рахъи хвезабилъун, хвезабиялъе гӀоло тараб букӀине рес бугил. Ай тӀахьалги гъоб васияталде жанире иналъе гӀоло, гьелъие гӀоло тӀахьал гъоркье рахъи тараб букӀине рес бугила гъос. Гьелъие гӀоло тӀоцебесеб цебе абулела, гъолда гӀамал гьабулела. Гьанже нас, ай чӀван къотӀун абураб жо жиб цебе абулела, кӀиго жоялъе букӀине рес бегьулеб жолдаса. КӀиабилеб васият букӀанила кӀиго жоялъе бегьулеб букӀиналъе. ТӀоцебесеб букӀанила гъосул чӀван къотӀун баянаб куцалда абураб. Гьелъие гӀоло чӀван къотӀун баянаб куцалда абураб цебе абулела, кӀиго жоялъе букӀине рес бугеб жоялдасаги. Гьелъие гӀоло гъос абураб тӀоцебесеб васияталда гӀамал гьабулела. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца васият гьабулаго баян гьабун гьабизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.